Mari kita bahas komik Naruto Bind Up dari 1 sampai 3. Yang pertama-tama, apa bedanya Naruto Bind Up sama Naruto yang biasa, yang kayak gini nih? Udah jelas pasti dia lebih tebel. Pertama, ini tuh diterbitinnya udah lama banget, tahun 2004. Ini 2004 volume 5. Kalau yang ini yang volume yang Bind Up Edition 1 itu baru tahun 2023, 2024 bulan Januari kemarin. Nah, apa aja sih yang ngebedain antara komik Bind Up sama komik yang biasa, yang reguler ini, yang udah nggak ada barunya lagi, setahu gue udah nggak ada cetak baru lagi. Itu yang pertama, itu ada jaketnya nih. Ini namanya jaketnya, jadi dia ada cover di sini sama dan cover di sini, tuh berwarna dia. Dan di dalamnya ada satu halaman yang ada warnanya nih, kayak gini tuh. Kalau ini dia nggak ada jaketnya, udah pasti, dan nggak ada halaman yang berwarna tuh. Terus apalagi, eh, jumlah halaman udah jelas banget nih. Ini cuman kira-kira 100 halaman nih untuk yang lama. Tapi kalau yang ini itu dia bisa sampai 385 halaman untuk yang Bind Up 1 ya. Nah, yang orang mungkin paling nggak ngeh itu adalah ukuran. Ternyata ukurannya tuh beda. Nih itu, gue juga baru ngeh lagi. Yang lama tuh lebih kecil, yang ini tuh lebih gede gitu. Dan salah satu yang banyak orang gak sadarin juga adalah jenis kertas yang dipakai. Jenis kertas yang dipakai tuh, yang ini tuh jenis koran, jenis kertas koran gitu. Kalau yang ini dia jenisnya inian apa dah, book paper 55 dan art paper 80 gram gitu. Jadi secara kualitas kertas juga lebih oke. Nah, kalau untuk isian dalamnya sebenarnya nggak banyak beda. Mungkin banyak yang dikoreksi, kayak typo dari misalnya ada typo, pasti dibenerin di sini gitu, di banyak yang di yang edisi banyaknya. Terus ini efek-efek yang kalau misalnya di eh, komik biasa itu, ntar nih kayak gini nih, kan dia tulisannya, kalau di yang komik reguler ya, dia tuh efeknya diubah jadi tulisan alfabet kan, dua gitu, dua, kayak pas Rock Lee nendang si Sasuke, tulisannya dua gitu. Sedangkan kalau yang di Bind Up itu, ntar mana ya, Bind Up 3, dia volume 5 itu adanya di Bind Up 3. Volume 5 komik reguler itu adanya di Bind Up 3. Nih bedanya nih, sabar. Nah, ini bedanya nih, tuh dia masih pakai efek dari yang komikus Jepangnya. Yang tercontohnya
Nih, untuk membedakannya bisa dilihat di sini. Tuh, yang satu tulisannya 2, yang satu tulisannya apa nih? Itu. Nah, untuk edisi Bind Up 1, Bind Up 1 itu dia itu dari awal Naruto, dari awal cerita Naruto pas dia masih di akademi sampai di Kakashi pengen ngelatih timnya buat manjat pohon pakai kaki itu. Nah, untuk Bind Up kedua lanjutannya, Bind Up kedua itu lanjutannya udah pasti dari itu ya, dari tim 7 latihan manjat pohon. Dia sampai udah mulai masuk ke awal-awal ujian Chunin. Oh, nih udah mulai masuk ujian Chunin. Ini halaman terakhirnya di halaman 377 tuh. Nah, untuk Bind Up yang ketiga itu mulai dari, karena ujian Chunin panjang ya, mulai dari si Rock Lee nantang Sasuke ini sampai di halaman 357 setelah Sasuke digigit lehernya sama Orochimaru. Nih. Tuh, pokoknya udah sampai sini lah nih, sampai Ino tuh. Nah, untuk Bind Up 4 gue lagi pesen dan kayaknya sih hari ini sampai. Oh, terus apa lagi ya bedanya ya? Bentar. Secara kualitas gambar katanya ya, di yang di Bind Up itu sudah menggunakan data digital. Jadi bukan dari hasil scan. Ternyata kalau yang ini tuh hasil scan katanya. Yang untuk yang versi yang lama ya. Ini untuk yang versi lama yang kayak gini nih, itu katanya masih hasil scan. Sedangkan kalau yang Bind Up ini semuanya tuh dia udah data digital gitu. Nah, untuk di covernya itu pertama di jaketnya itu Naruto lagi sama kodok. Mau nggak tahu ya ini kodok siapa ya, pokoknya kayak Naruto di awal-awal gitulah. Nah, di Bind Up 1 ini nih kayak tim 7 minus Kakashi gitu. Kalau di belakangnya sih kayak biasa, kayak ada sinopsisnya gitu. Nah, ini juga untuk yang Bind Up kedua itu ada yang ketiga jir. Nah, ini yang kedua ada Naruto sama Kakashi lagi buka gulungan gitu. Gambarnya ikonik banget, anjay. Di sini ada tulisan pesan dari Masashi Kishimoto. Komik Naruto sudah berjalan sampai sekarang. Sepertinya perlahan Naruto tumbuh dewasa, namun dia tetap manis. Pikiran dan tubuhku mulai terasa lemah. Kita perlu memberi Naruto lebih banyak tantangan. Bersama penulis dan Naruto, mari kita terus bersemangat ya, gitu katanya. Nah, untuk yang di Bind Up 3 nih, gambarnya tim 7
Ini gambarnya tuh, di dalam jaketnya gambar ini Sakura dan Ino. Kalau kalau dugaan gue sih ini tuh covernya tuh menggambarkan kayak ujung cerita dari komik Bainap ini. Jadi kayak mereka bertiga nih, eh, di ujung terakhir lagi latihan manjat pohon, di Bain Up kedua lagi bertarung sama Zabuza. Enggak juga ya ternyata ya, enggak deh, ternyata lebih ke secara garis besar aja. Nah gue juga gak ngerti kenapa yang volume yang Bain Up 3 ini kenapa ujungnya si Ino dan Sakura tuh. Mungkin yang salah satu yang apa ya, yang bikin beda tuh ini sih, efek-efek yang tadinya diubah ke tulisan alfabet ini jadi masih tulisan Jepang gitu, jadi lebih berasa apa ya, berasa komik Jepangnya gitu. Ini. Dan dari sini tuh nggak ada yang hilang gitu, kayak kalau dari yang komik reguler yang tipis-tipis itu ya, kayak gini nih, yang salah satu favorit itu yang kayak catatan atau sketsa awalnya si Masashi Kishimoto di sini, atau kayak misalnya nih pas pengenalan asisten-asistennya Masashi Kishimoto dengan gambar apa Naruto-nya di sini kayak gitu. Apa lagi ya? Oh ini nih kalau iya sih, kalau yang lama tuh jujur ya, kalau yang lama tuh efeknya tulisannya aneh-aneh banget, kayak nih Zuor gitu kan, atau ini nih diganti jadi buak bus gitu. Bus, astagfirullah. Nah, kayak gitu deh pokoknya. Segitu dulu untuk sekarang. Jangan lupa